Allah meridoi. Menurut pepatah dengan tuhu serato ajaran guru-guru, Allah masih baik kadin manusia masih baik kilah dengan salah. Kok tumbuh di diri kami nangko menaruh kilah dengan salah. Terkatukan kato dengan tak bana meminta tidak dengan maaf kabake sana kami kesadunyo. Kami dari grup Pasambah Setangkai Rampak mempersembahkan kabake dan sana kami kesadunyo. Selamat menyaksikan. Hanya kuda tua Raja Sati. Baik, Siapa tahun yang antara kuda tua. sampailah. Semua pun aku datuk surangan tasabik namu taimbo gala mangku sarap tejola titunan hadir saya si rumanan. Yolah. Dan malah pun yang sapata. Kecek siang menghabisi hari, kecek malam menghabisi minyak. Nasakas yang alah tinggi ibarat malam alah hari. Dek kami lai menaruh niat dengan kaua. Nan dia ma alun pacak timu kasri alun sampai. Ikulah yang disampaikan kabakehan kuda tua. Alah ko mulia kato disabik bana di tangan. Sakya lu. Lah sampai itu semando. Dibilanglah. Sambah dahulu maharomai kemudian kato basi capek juga kabake itu semando. Melita. Dan malah lalu basi capek. Takilan ni matu nak mencalian takana di hati nak mengatuan agak sapatah jodohnya. Allah ko buliah kato disabik bana di katangan kan ya itu bana. Bana. Sepanjang buah kabanaran tu semando cako yolah jalan utama nurut lah ada utama makai lah jalan pasanan batampuh lah kato bana nan masabui. Ulah. Baanyo ledek kami tu kini nasakas yang ala tinggi ibarat malam alah larut. Yolah rancak kato disabik bana di katangan. Sekian dulu. Alah sampai kau kuda tua. Sekiranya Sepanjang lah kabanaran kuda tua cako iulah rancak atau disabik bana di katangan. Kan iya itu bana. bana. Tapi sungguh pun rancak kali jo pintu ju disampaikan kabakian kuda tua. Malah nali katuan bali jo pintu. Jika tasabui dengan bana minta ditangkuhkan. Jika tasabui dengan bukan minta diasak kanan bana. Kok sentiang minta dibilai, kok kurang minta ditukuak, kok sipi minta di katangan. Sekian Lah sampai itu semando. dibilanglah. Sepanjang buah kabanaran tu semando cako kok sentiang minta dibilai kurang minta ditukuk siti minta di katangan kan ya itu bana. Bana. Pada kami tu kini sentiang lai babilai kurang lai batukuk siti lai katangan. Sabilah kato dengan bana masih mandi baret mangadi baik yang nasaka bajalan. Sekian dulu. Alah sampai kau kuda tua. Sekiranya Kalau itu buah kabanaran kuda tua cako iulah sanang rasa dalam hati saja dalam kiro-kiro. yolah. Jika mencabui Allah bacaan, jika meminta Allah bagian, nanti inai buku dia nanti tabik sampai baulang kai mandi. Nanti inta itu kini ala dapat yola sanang rasa dalam hati. Dengan insya Allah kata disabui pada di tangan. Di nanti. Manyang kuda tua Raja Sati, Lai. sambah jadi kah kabakian kuda tua. Wanita lah. Sungguh pun ang kuda tua surangan disambah diminta dulu maaf tujuh malah angku bangunan kadang bersama rumah. Yolah. Itu nan rapi pakarapatan nan hadir saya si rumah. Indah dibilang dia tu ada tunjuk gala pabilang patut penjalani pasambahan. Pasambahan ang ko dipulangkan kabakeh minyak dengan mama. Imam tadi bagian bilangan tiga walau kerapatan jumlah dosa sampah dipunan kabakian kita tua. Sampailah. Nan malah sambah nan disambahan. Dia kan dibilang dicurain papatan. Sabari hujan dan basah angin nambah pohon sila nabapang kakatu nan mamulu. Nan malah nan jadi mulut katu. Dalam dititi anak ranggu bau kia batampa manggi pabilang daripada aso mengaji daripada ali. Dan malah aso dibilang malah ali yang dikaji. Pamulo cancang lareh bakuye latah ada tadi juri bagu. Madukan cupak dengan gantang, madukan barih coba labe, madukan uku dengan jangkung memakai naracu jutimbangan. Sako kusako dan manggelang tanunyo adek berbulangi. Dia adek utang dan mesi tinggal adek kito dan memakai. Sambah menyembah dalam adek tolong dalam syarat tali batali undang-undang. Tasabui di baso basi. Budi banyak paham ketujuh mulik manita lempung kato di lingkung adek sopan santun. Nan kuliah kundinan merah sagun dan banyak kundinan indah basu. Dile Allah baru ko dipandang Allah baroman tantang cara nona di tanah di lingkung kito narape. Pai sijo siriah nan basusul langkuk sadahno dengan gampi pinang babalah di dalamnya. Laki papakah dalam itu. Dalam siriah dan ulah udang tanam karako di halaman makan siriah gato lapi nang gulola rokok pamehan tangan. Kemudian kan sawah di alai ini kan sawah taruku. Kok banyak banget siriah di balesa doiku dalam caranya. Siriah setiap dia minta dikunyah bilang sagato minta dimakan sama sami. Kok kandak nak dibaliku minta nak dipalakuan. Sekian sabah juta tipunan kita pakai kita. Kalau sampai itu semando. Dibilang anak.
Tantang sambah menyambah tarati majilih lelojo tampan maang dipinta rundiang di kumbalian kabak itu semando. Kumbalian lah. Dan malah rundiang nan di kumbalian. Lautan padang parahu nagari padang dek rajo kampung padang dek pamulu. Konyo alam nangko langit lebat tangkai kok bumi lebat tampuk tagak lebanan pandai kok duduk lebanan tahu. Elok pana dia ngongkan mencari boleh nasa golek mencari picak dan salayang. Membulian ayah ke pemuluh membulian katu kamu pakai. Sabalun kato bajao gayong masambut samba babaleh. Batari jurun yang elok kato jumu pakai. Mana itu semando sesai seputiku ikulah nih minta suku jurilah sakit nabu. Alah sampai kau dah tua. Saduna nala. Sepanjang buah kebenaran kuda tua cakko dapat surang babuliti dapat bersama Bapak Iwan. Yolah. Supaya menyawat dinan janiah maido dinan selesai. Sabalun kato wajau gayong masambut samba babaleh. Batari jurun yang baik kato jumu pakai. Mananti amo sasay seperti ko ikulah na tak suko jurila kan iyo baito na Mana? ba ade amo to kini asalai kato kabayo kayo ka masabuk sampah ka balik insyaallah dinanti sakira dulu Allah sampai tutus semando. dibilang ala Disingke juga kabak itu semando kalalunya singke indak diulang kebenaran tu semando nang katangah bajutnya saja di asiangan dengan insyaallah katu di payuan. dinanti Manyurang tuang kuda tu raja sakti. Lain. Sepatah rundian kabak itu tu. Sampai. Dan malah rundian nang sepatah. Jika nan cakolah 30 panitan tu semando ang kuda tu raja sakti kabak kita nan basamu. Yolah. Pusako gayong basambit imbago kato bajao samba babale. Sangkiro kato alun bajao gayong alun basambit samba alun babale. Ikulah nan dipulang kabatiwan tuwo tantang di kato kamanjao gayong kamanyambit samba kamambale sakinabu. Alah sampai tengkurat tua. Sadona nala. Tantang samba menyambah ketek dia mbak gadang rendah dia jong tinggi mau diminta rundiang dikembalian ke bakal kuda tua. Sepena. Dan malah rundiang nan dikembalian. Jika nan cakolah tibu panitan tu semando ang kuda tua raja sakit kabake kita nambah samo. Yolah. Usako gayong basambit limbago kato bajao samba babale. Sangkiro kato alum bajao gayong alum basambit samba alum babale. Ikulah nan dipulang kabake ambu. Tantang dikato kamanjao gayong kamanyambit samba kamambale. Kayo baik tu bana. Bana. Sepanjang buah kebenaran aku datuk cakuk iyalah jalan utang manuritlah adik utang mamakailah jalan pasta nama tampualah katubana nama sabut. Yolah. Tapi sungguh pun nan baik itu manurit papata dinan tu ulu aye pumpunan buluh pusek jalur pumpunan ikan ujung kato punan sambah sambah tateba kana rapek bana tapun kabakir kudatuk yo dian kudatuk jo katibunyo tantang dikatu kamanjau gayong kamnyabut sambah kamabalik sekian dulu. Alah sampai terondu. Dibilang alah. Sepanjang buah kebenaran orang tua cakok kok tabang menumpu dahan inggok mencakam dahan sambah tateba kena rapek bana tapuhun kabake ambo. Yo di ambo ketibunya tantang dikato kamanjau kayong kamanyambit sambah kamambalik kan itu bana. Bana. Jika di ambo ketibunya asal isa rencang nan bak basi sekiyo nan bak ayam dengan insyaallah sangkiro kato dijawab kayong disambit sambah dibalik sakian dulu. Alah sampai tong kudatuk. Saya sekirolah. Artinya lan jadi buah kebenaran yang kudatuk cakuk asalai kemudian santak galah kayaknya sarang kodayuang. Dengan insyaallah kato dijawab gayong disambit samba dibalikkan yo baitu bana. Bana. Banyak dek kami tu kini kok kamu dia tu lay banasan tak galah kai ye lay banasan ko juang sakian dulu. Alah sampai tu. Dibilang alah. Dan dituntutnya tu ialah kaji seganu itu karena kanda ala bulia tinta ala balaku. Dengan insyaallah kato dijawab gayong disambit samba dibalik. Dilape. Manyo tu semandong kuda tu raja sati. lain Tantang sambah menyambah ketek dia mbak gadang rendah dan yang tinggi maaf dipinta rundian dikembalian ke begitu semando. kumbalian lah Dan malah rundian dikembalian. Talambik juo menjauh kato telalai menangki gayung takah suliat minta janji macam si ceke meminta kurang. Bukan suliat minta janji bukan si ceke meminta kurang seolah-olah mencari kato nasa tipak bananan saumpun. Allah dapat kato nasa tipak bananan saumpun. Acuk balik ke bau ke kandang suritnya ke palero juo. Acuk balik kato dek baulang suritnya ke ambo juo. Yo di ambo juo ketibunya tantang di kato kamanjawab kayong kamanyambit sambah kamabaleh. Kok bodanga perintahan tu semando nam ke tengah baru po baramanan panjang. Rasakah bajalanlah jauh rantaunya ibarat mengajilah tinggi pasalnya. Rantau nan jauh ko indak taturuti pasal nan tinggi ko indak tahu lagi. Tidak tahu lang bak manyapoh indak tabaliak bak mamanggang. Karena sarantak belain ragam saiyo batu kasabit namun ujungnya kasinan juo. Panjang perintahan tu semando nam ke tengah singkit dia ambo ka jauh ikolah nan diminta suku judilah. Sekian dulu. alah sampai kau kudatuk Sadona nala. sepanjang buah kebenaran kudatuk cakuk bana dia tiada lainnya diukur cukup dibilang sampai malah bidot takiwa izinan bapasang masuk maruko indak sadar itu. Yolah. Dia lama lupa dia banyak ragu pasal jalan dia bertampuh apa kaji dia membaca biasa kata dia ulang.
Ko indah kau lang banyak ko indah ka balik ba mamanggang karano saranta palandragan sa iyo batu kasabit namun ujui nyo kasinan nyo. Yolah. Panjang panita namo ng katanga sike dan ko dato aja utik ko lang minta suko jemila. Kan iyo ba itu bana? Bana. Ba ada motu kini salangka jadi asa sampai sa buah jadi asa sadang. Asa di dalam cupa ada babari bana suko jemila. Sakian lu. Alah sampai itu semando. Dibilang lah. Kalau itu buah kebenaran tu semando cakko, ialah sanang rasa dalam hati sajuk di dalam tiru-tiru. Jika mencabutlah bacaan, jika meminta Allah bagian. Nanti inai kuku diranangi tabek tampek bolang pai mandi. Nanti intai itu kini Allah dapat lah sanang rasa dalam hati. Dengan insyaAllah kata dijawab kayu disambik sambah di balik. Ingat. Manyo tu semando angku datuk Raja Sati. Hai. Sambah di titah di punan kabake tu semando. Wanita. Sungguh pun tu semando surang punan sambah diminta jua maaf jojo malah angku panghulunan gadang basa batua. Kita narapek bakar rapatan dan hadir seisi rumah. Tindak dia tok dibilang gala lagi patok pemilang gala dengan pasambahan. Pasambahan angku dipulangkan kabake ninyak dengan mama. Imam kati pakai bila manti joro dubalang karapatan ujiknya sambah di punan kabake tu semando. Wanita. Dan malah sambah nanti sambahan. Dari dusun ke situ juh sirawi parancong kalam disusun jarinan 10 sambah naik 100 salam. Seirang balam jo barabah tabang marau ke dalam padi. Seirang salam dengan sambah-sambah naik salam kembali. Palapah salam sekotak-kotak ambil katang kai tudung anak orang ranah mama di padi. Pasambahan ambo tedo patatak dari pangka lalu ke ujung dari tengah lalu ke taki. Manyasak ke pasarek malimpah lalu ke halaman 100 kaum karapatan samantaro ambo mengantarkan sambah. Tindak jatuh dibilang gala lagi patok pambilang gala dengan pasambahan. Kalilawa di Bukit Rimbang anak rusuh mati tarabiah. Gugup kumanta ambo membilang sungguh pun doso ampunan labiah. Lagu di batang pulih-pulih kini ko rabab nan batang kai. Dahulu rodi nan baturui kini ko adat nan bapakai. Diadai sambah menyambah disarak tolong batolong dek perbuatan segala jadi. Mangku terjadilah nan maknangku. Siriah taguntiang lata rambut pinang taracik tagumbilu sadah tabasah lata kadam antara tak dalam cara nu cahara nu lah tandeko di hadapan kita basamu. Laki papatah dalam itu. Tanam siriah tangguh laudang tanam karakuk di halaman. Makan siriah gatoklah pinang gulung rokok pamenan tangan. Udiakan sawah dialai, idiakan sawah taruko. Banyak bana siriah di balai saduiko dalam cara no. Siriah sejabi minta dikunyah pinang 100, minta dimakan lalu serasanyo. Kandak nak dibari pinta nak dipalakuan. Kan itu bana? Bana. Sepanjang buah kebenaran tu semana cakok, yolah jalan utama nurik lah ada utang memakai lah jalan pasar nama tampuah lah kato bana nan basabui. Tapi sungguh pun baik itu menurut adik lamu pusaku usang masak sirih nangku 3 perkara. Pertama masak digagang. Tampuak layu daulah punya jatuh malayang mengurisia. Yulik tedo tamakan dek samik tido tajalari tampan kajadi sarok sajuk itulah dagingnya sirih masak. Dan kedua masak dipunya. Daun muda tampuak baratah dipalik jo sada basah diupah jo kan dia dadiah dimakan bamerah bibio. Kali turun karangkungan sarinya naik kaparoman. Dan ketiga masak je mau pakai. Luruh mangko satantang mangko saalu sa iyo babanta bau basamo kerajo jadi. Batariak jorun jangan ba elok kato je mau pakai. Masak je mau pakai sajo sira nampu ikolah nan diminta supaya dilah. Sekian dulu. Alasan apa itu berarti? Sadonana. Sepanjang kabanan kuda cakko ialah jalan utang manuri lah ada utang memakai jalan pasangan bataplah lah katu ganana masa. Yolah. Tapi sungguh kunan baitu manuri ada labu pusak-pusak. Masak sirianan tu 3 perkara. Pertama masak digagang kampung layu daulah kunyang jatuh malayang manusia. Dia unik tiada kata makan dia sambil tidur tajalari tampan kejadi satu saja itu dalil yang siria masak. Yolah. Yang kedua masak dipunya. Daun muda tampuak bagatlah di balik dia sadah basah di upah dalam dia dan dia dimakan bamirah di dia. Kali dia turun karang masak ini layak kaparuman. Yang ketiga masak dimupakai. Lurui makosa tentang makosa lu sayo babanta bau basamu karang jadi. Batari dia rumiran baik lo kanto dimupakai. Masak dimupakai saja siriananku ikulah dari tak suku jerila. Kan iya baik tu mana? Bana. Bana dia mutuk ini lain bana di dalam bari itu malah beda dalam cepat dengan datang. Babari bana suku jerila. Sakian lu. Lah sampai tutus semando. Dibilang Allah. Dek orang tua semando kau orang cadia orang pandai orang tua dalam negari. Palawi laweh barimbo anang lawi nan indak membuang sungai rimbo dan indak membuang latah. Ba'a sebab itu kandak laki budah pinta laki balaku. Ba adik kami tu kini karena kandak ala budah pinta ala balaku. Manuri papatah di nantuo. Alun bakilek lah bakalam bulan disangkok 30. Alun diliek lah takinya merasulah naik ke batang tubuh. Iyalah masak tidak nangko sekian dulu.
Ala sampai ke budak tua. Sekira lang. Sa pagjaga kabanan ng budak tua cakok iulah masa sidan ko. Kan iyo ba itu mana? Benar. Pada kami itu kini karena kanda Allah mulia pinta Allah balaku. Nasakah lalu Allah nido ibarat makan Allah kanyang. Iulah sanang rasul dalam hati sajwa dalam kiro-kiro. Allah di sawah nasa pilihan bila dan masa pintala. Kau pani dan dia barang tiba katu dan dia basuda. Kalam samo di patah karate samo di gulang. Samo di uren kamukum.